Moin, leve Lüüd, ik bün wedder dor. Ja, un ik heff et foorts schafft. Ik heff hier noch bi de BGA noch en Stück meiht un ik heff keen Lust mehr. Ik meih jetzt, wenn ik hier insgesamt de Tiet hier meiht, ik glööv, ik heff 3 Stünnen meiht. Nich ganz, aver fast. Ja, mit allem Drum un Dran. Un ik kann nich mehr. Ik heff zwar Water in, ik heff al seggt, ik heff Water in Been. Un dat is nu keen Water mehr, dat is nu Soltwater von all de Sweteree hier. Un ik kann seggen, op 5 Hektar Grasland bruukt man 1 Liter Kaffee. Nich ganz so, aver ungefähr. Un denn jösel ik rum, dat ik Water in Been heff. Ik glööv nich. Ja, wi hebbt dat hier foorts. Ik heff, na, ach, ik mutt sowieso noch mal weer hoochmeihen. Ik heff al weer de Hälfte Stunn. Ik glööv, wenn ik dat jetzt allens in de BGA knall, denn heff ik mindestens 200.000. Mindestens. Wenn nich sogor noch mehr. Lüps. So, dat weer. Dat weer de. Denn wüllt wi jetzt mal weer na'n Hoff hen düdeln un den Schwader holen. Es sei denn, mien Raps is riep. Denn doot wi, oh, denn doot wi eerstmal hier, dor seh ik miene Pöörle, de ik al platt maakt heff. Ik bün ja gespannt. Staht de woll weer in nächsten, wenn man de Map weer nee startet? Nee, ne? Ik glööv, de blifft liggen. Ah, ja. Weet ik ok nich. Is mi egal. Laat se liggen. Eenmal in Maand kummt, glööv ik, immer de Streckenkontrolle vörbi un rüümt op. Glööv ik, meen ik, weet ik nich. So, oh ja, ik heff jetzt ok mien Blinker programmeert. Dor, hier seht ji dat, mien Blinker blinkt. Nich programmeert, op de richtige Taste leggt, segg ik woll so, ne? Von Programmeren, dor bün ik doch kilometerwiet entfernt. Kilometerwiet? Milliarden. Hier, dat heff ik ok al meiht. De Koppel dor achtern heff ik meiht. Dor. Seht ji dor? All platt. Nu seggt ji nich, ik heff nix doon. Aua. Na, du. Oh. Jo. Wo bün ik denn jetzt? Oh, hier mutt ik rin, hier mutt ik rin. Blinken, blinken. Oh. Ja, mittlerwiel weet ik ja, wo allens is. Eerst weer dat ja immer 'ne Sökeree, aver nu geiht dat, ne? Also, wenn man hier en Barg opfohren deit, also, ik glööv, dat finn ik noch en beten överdreven, dat he so veel Widerstand hett. Also, ik meen dat noch bi mien Unkel in Sauerland, wenn man mit de Zugmaschine den Barg hoochfohrt, dat dat gauer geiht. Also, so stark bremst dat nich of. Meen ik. Dat is noch nich riep. Och, Menno. Dat riept hier doch, de wurr hier 24 Stünnen, aver ik meen, dat is al länger as 24 Stünnen her. De anner is ok noch nich so wiet. Nee, dat is noch nich. Hier op disse beiden, de heff ik hier ok al, hier links un rechts, hier heff ik, dor heff ik al Mais, hier heff ik Mais plantet. Un hier heff ik ok Mais plantet. Dat hier, dor heff ik ok Mais op. Ja, denn köönt wi us ja noch wieder usen Gras widmen, wenn dat noch nich so wiet is. Aver ik mutt ja jetzt seggen, jetzt mit mien ne'et Lenkrad, also ik kann dor mittlerwiel richtig flüssig mit fohren. Dat is richtig, maakt richtig Spaaß. Manchmal. So, denn will wi dat Maiwark ok mal even wasken. Wasken. Denn köönt wi foort dat ganze Ding wasken. Dat lett ja. Stopp, stopp, stopp. So. Dat Maiwark ok even dor laten, wa? De warrt, na, en beten torüch. Stopp, stopp. Beten vör. Beten vör. Beten vör, beten vör, beten vör. So. Even ganz rünner. Utstiegen. Na, kumm her. So. Also, klingt ja super echt, ne? Mutt man ja seggen. Wieso rutsch ik egentlich wieder? Egentlich, also. Hä? Wieso? Ah, Scheiße, dat mutt ik ok noch op de Lenk, oder heff ik dat al op 'n Dings? Schiet, also dor heff ik noch wat vergeten, wat ik noch nich op Lenkrad heff. Hey, also wat? Dat gung ja gau hier. So. Planschi is prima, Planschi is 'ne Wucht. So, jetzt hoff ik ok mal en beten von de anner Siet. Na, na vörn. So. Übrigens, ik heff ja immer dacht, dat man dat Gewicht nich, Gewicht, segg ik. Dat Gesicht nich. Gesicht, Gewicht. Dat Gewicht kann man ok wasken. Un zwar, denn mutt man vörn hier bloots op de Super 100G, denn geiht dat ok. Ik bün immer von utgahn, dat geiht nich, aver ik heff letztens ok en anneret Let's Play sehn un de hett dat vertellt, wenn man hier op de Dings steiht, denn kann man dat ok wasken. Siehst du? Dat is aver besünners schmuddelig hier. Dor mutt ik an denken. Unbedingt dat. Aver wacht mal, ik heff doch. Nee, heff ik nich. Dat argert mi, du. Ik doch, also, ik harr swören kunnt, dat ik dat Dings hier op de Dings heff. Tschüss. Oh, kann man ok. So, wi nee. Aver wat mi an dissen Kärcher besünners geil finn, dat Ding is slauchlos. Ik weet nich, wo dat geiht, aver dat is so. Sensationell. Dat geiht an Water per WLAN. Ja. So, beten op to fohren. Ja, ik heff allens buten stahn. Jetzt faat sik jeder an Kopp, wat sall dat denn woll? Aver ik weet nich, ik finn disse Schüren hier, de, also, ik weet nich, ik mag dat nich, ik finn de nich un ik weet ok nich. So, ophangen un af in Estrich. So, en beten vörfohren. So, un dormit de us nich smerig warrt, nehmt wi jetzt eenfach mal en annern. Denn. Dor mutt ik vörn ok noch en Gewicht anhangen. Nee. So. Na, kumm, kumm, kumm. Jo. Oh. Un den Schwader mööt wi nu hebben. Jo. So, un of dör de Heeg. Is dat noch nich riep? Ik wull ja woll in disse Staffel noch en beten Mais schreddern, Raps fohren. In Moment gifft ok ja Knete för. Ik weet gor nich, woveel, aver dor gifft et Knete för. Glööv ik. Raps. 1088 Getreidespeicher. Aver irgendwo gifft dat mehr för. 1088, 822, 1055, 1166, irgendwo. Hier, dor, bi de Windmöhle. Tweemal so hooch, 2000 Dings. Aver ik hebb noch 17 Stünnen. Noch 4 Stünnen. Ja, Mais schaff ik nich mehr. Aver dat hier, dat schaffen wi noch. Wenn denn man endlich riep worrn wull. Ja, ja. Oh, ab geht's, ab geht's, ab geht's, ab geht's, ab geht's. Mutt ik woll sehn, dat ik miene Stücken ok all weer finn, de ik meiht hebb. Aver jetzt bün ik hier ohne to kieken so op de Schrotejagd. Na, na, na. Aver hier geiht dat wieder. Sobald hier 'ne Dings kummt, is vörbi. Wenn so 'n lüttjen Höcker kummt, denn is doon. Nee, dat hier harr ik nich meiht. Wo heff ik denn meiht? Ja, denn laat mal achtern dor liek ut, dor fangt wi denn eenfach mal an. Genau. So, dor sünd wi. Hier geiht los. Hier geht's los, hier geht's los, hier geht's los. Außenansicht. Dat Dingens dor. Ja, aver wo dat denn hier nu wieder geiht, dat wies ik jo in'n nächsten Deel. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm? Wat maakt Harm as nächstes? Oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke. So. Oh Gott, Knoop heff ik nich drückt.